Сэтинньи сүрбэ бэһис күнэ Олоҥхо күнэ. Саха норуота сайдарыгар кылаат уурар олоҥхобут аан дойду сүдү норуоттарын уус-уран айымньыларын кытта тэҥҥэ туттуллар бастыҥ айымньыбыт 10 сыллаах үлэтэ быйылгынан түмүктэнэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2-5 сыллаах Олоҥхо ассоциацията тэриллэн ситиһиилээхтик үлэлээтэ. Кэлэр 10 сылга түмсүү Олоҥхо ассоциациятын үлэтин өссө салгыыр. Устар ууну сомоҕолуур уус-уран мандар тыллаах өстөөх, айылҕаттан бэриллибит мындыр өйдөөх-санаалаах ытык өбүгэлэрбит барахсаттар эттэригэр-сииннэригэр ийэ тылларын кытары иҥэриммит баайдарын улуу олоҥхобутун көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэнчээри ыччаттарыгар кэс гынан хаалларбыттарын аныгы үйэ дьоно суолтатын өйдөөн, дириҥ ис хоһоонун сыаналаан, сөҕөн-махтайан, бүтүн аан дойду түһүлгэтигэр дуоратан 2006 сыллаахха Саха эпоһа олоҥхо ЮНЕСКО-ҕа киллэриллибитэ. Саха норуотун төрүт үгэстэрин, сиэрин-туомун, бу саха фольклорун жанрдарын тарҕатыыга, бу норуот маастардарын кытта үлэҕэ, итэҕэлгэ бары хайысхаларынан эмиэ хабааннаахтык үлэлээн бу иһин бу үс сыл устата үлэбит бу сүрүн хайысхатын булла диэн этиэхпитин баҕарабыт. Аллараа Бэстээххэ сказка уһуйааныгар Кыымчаан фольклорнай куруһуогу салайар Мария Герасимова быйылгыттан ыла олоҥхону уолаттарга куолаан үөрэтэр. Биһиги баарбыт саҥа саарыннара, биһиги баарбыт олоҥхо уоттара, биһиги баарбыт ньыргын боотурдара, биһиги баарбыт улахан дьонтора. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Мэҥэ Хаҥалас.